Hello, puas kho nej siab os? Hnub no na, kuv niam mus ua zog lauj, ces kuv neb tseem npaj khoom txog pog tim kev no. Ntawm no tes tuaj txog pog nram nroog lawm, ces kuv niam tias kuv niam mus yuav ib pob tshuaj coj los ntxhua khaub ncaws no na yom. Tsam kuv niam tsis nco qab mus pem ces tsis muaj chaw no na. Kuv niam los nyob tau ob hlis ntau tes kuv niam rov mus ua zog lawm. Kuv mam hnov laj nyob thiab los, los nyob nyob ib ntus tes los lawm thiab. Thaum nyob mas cuag mis iab dev lawm, nyi nyi nkaus nkaus, lawv tias yuav cas nco nco thiab. Nqa tau los muab nyiaj ces rau kuv. Ntawm no wb tuaj txog nram peb lub khau tsheb na. Ntawm peb lub me nyuam nroog no tes lub khau tsheb zoo no, lawv niam quav tau tshiab tes thiaj zoo zog no. Nim no tes dav zog lawm. Ntawm no tes kuv muab mus taus cia ntawd kuv coj peb mus pog tim no. Ces kuv niam wb tseem nyob no tos na. Wb tuaj ntxov tshaj plaws na, nej tsis paub tias wb tuaj tom ntej. Ntawm no tes yog cov chaw qhia mus rau Nplog teb os, Luas Phab Npas, Ob Nrus Xais, dab tsi os, ntau ntau qhov kawg li kuv tsis nco lawm. Tiam sis yog cov khau tsheb mus Nplog teb na. Thaum no tes yog 1 moos lawm, ces 2 moos tsheb mam li mus no na. Ces wb tseem nyob no tos ne, cas kuv laus luaj lawm, nej puas tau luag rau kuv thiab? Ntawm no tes lub tsheb yuav mus lauj, txog sij hawm tes kuv niam lawv nce tsheb tag lauj. Tsis paub tias kuv qaug tsheb li kuv pom kuv niam lawv nce na, kuv twb hnov tus ntxhiab tsw tes kuv twb xeev siab ntuv ib pas ib pas na. Ces kuv niam lawv lawm lauj, wb tos ntev tshaj plaws li hos, ces tsam no tes kuv niam lawv mus lauj. Ces lawv ces tsis nco qab kaw hnub no li, nej ntsia seb, qhib dav tag, ib chim ntsia lawv cov khoom poob tag. Ces peb qw qw tias kaw nej lub pob tw tsheb na ha no, tsis kav mas lawv mus lawv qhua ntxhi xwb, mus luag ntxhi lawv yeej tsis paub dab tsi kiag, yog ib chim kev nce toj mas ntshe txhob deeg, deeg ces lawv cov khoom kawg poob. Kuv hais kuv niam ntag, kuv niam tias kuv niam cov nyob hauv lawm no xyov tes kuv niam puas qhia lawv, tsam no ntshe kuv niam txog chaw os. Tiam sis mas zaum no tes lawv tseem mus xwb na, ces kuv los mus tsev lawm. Qhov no tes kuv twb tawm rau sab nraud khau tsheb na, kuv tawm lawm ces kuv yuav los mus tsev lawm. Kho siab tshaj plaws li os, lub caij no mas ntuj tu nag mas kho siab thiab. Qhov no ces kuv los txog tom khw na, lub khw uas peb pheej tuaj yuav yuav khoom, tej niag txiv hmab txiv ntoo thiab yuav khaub ncaws yuav zaub tej na yom. Ces nws kuj muaj txhua txhua yam tab sis kuv los tav su ces lawv mus so tag li, lawv cia li tsis tau tuaj qhib tab laj na yom. Ces kuv yuav los mus yuav ib pob uas tsis paub tias puas yog nej Hmoob Nplog hu peeb nuas tab sis peb hu ua mij tseev no na. Ces qhov no kuv tawm sab nraud vim tias tsis muaj leej twg kiag ces kuv yuav, lawv pw tag lawm tsis muaj leej twg yuav muag khoom rau kuv ces kuv tawm sab nraum no na. Tej chaw no tej chaw peb tuaj mus muag zaub lawm, tab sis tsam lawv muag tas lawv mus tsev nej ntsia saib khib nyiab lawg no peb tuaj muag zaub zoo nkaus cov niag tuaj thov khawv tom tsev tom kev na yom. No na, lawv cov tsev uas lawv ua fawm noj thiab lawv muag tej ub tej no, ces txog qhov no kuv thiaj li nkag los rau lub tsev ntawm no. Ces kuv los yuav na, yog kuv los xauj xauj na pom ib pob no, kuv hais rau tus yawg Nyab Laj no tias kuv yuav ib pob no no na yom. Ces nws khaws ib pob no tias nws tseem tsis paub tias hauv ntau, nws tseem nws poj niam tias ib pob no hu ua kuv Vej Dam, Vej Dam no na yom, hauv ntau na no na yom, pom tias 15 no tias kuv teb ib pliag kuv tias ua cas kim luaj li, txhia zaus peb yuav 5 6 txhiab sab no. Ces nws thiaj khaws khaws nyiaj rau kuv ces nws tus poj niam thiaj tias, nws thiaj cev nyiaj kuv tab nws tus poj niam tias 8 txhiab xwb os no ces nws thiaj rov qab mus khaws dua nyiaj na yom, khaws dua nyiaj muab rau kuv na yuav luag poob tiag. Ces kuv thiaj los mus na, los mus tom cov chaw no ces yuav los mus tsev. Rov qab mus tom qhov qub uas tas kuv tuaj no na lawv na, rov qab los mus tsev los. Ces ntawm no tes yog tus yawg uas nws xiav xiav tej taw na yom, nws nyob no thov nyiaj thiab nws muag tej no ces kuv xav kuv muab 2 txhiab rau nws. Ces los ntawm no ces kuv los ces kuv haus dej no yom, kuv sov ces kuv kom nws ua ib tais, tus poj Nyab Laj ua ib tais dej rau kuv haus. Ces kuv thiaj li los haus dej ntawm no. Ces nej paub tias cov dej no mas qab laj siab, kuv paub tias nej hu li cas, peb hu tseg no. Nej ntsia qias qias neeg no tab nej muab do tu li no tas nej mam noj tes thiaj qab na. Ces no kuv noj tseg tas kuv los mus tsev lawm. Kuv los mus txog puag pem kev lawm, ntawm no tsis tau txog peb zos thiab tab sis dhau nroog lawm no ces peb los mus na yom, kuv los mus na yom, ces kuv caij tsheb mus tau thaij xwb ces kuv ntshai ntshai ntog na, kuv thaij tau yoj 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 na yom, ces kuv mam maj los mus. Nim no ces Hmoob cov pob kws twb daj plhuav tag, lawv tab tom sau pob kws na, lawv sau pob kws zom zaws, kho siab tshaj plaws. Nej paub tias kho kho siab kawg lub caij no na. Lub caij no ces ntuj nag dhau zog ces ntuj qhua pib tawm tuaj zog lawm, kho siab tshaj plaws, ntuj qhua tawm tsis ntev ces ntuj cia li pib no na yom, ces kuv los mus tsev lawm. Kho siab tshaj, lub caij no tawm rooj plaws mas kho siab khuav xwb os. Cov kev no ntuj los nag thaum hnub ib tu tag li lawm, nej paub. Thaj chaw ntawm no mas nws yaj kawg no, tab sis yog kuv maj maj, kuv tsis thaij rau nej saib xwb os. Nej ntsia seb lawv cov pob kws twb daj plhuav tag li no lawm na, zoo tais kawg lawm na. Pob kws uas peb ua rau sab Nyab Laj teb na yom, ces los mus tsev lawm. Thaj chaw no ces zoo nkauj kawg, nej ntsia seb lub nroog tes nyob rau nram kuv qub qab, ces peb lub zos nyob puag pem ub pem lub, tshuav ho deb thiab thiaj mus txog, tab sis kuv tsav mus tau xwb ces kuv tuav ntawm tes xwb ces kuv thaij tau yoj yoj thiab, thaij tsis pom nram qab li los pom me me lawv lub zos Hmoob no xwb os. Ces hais li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua.